Cenwch y Clychau Dewi, yn atseinion swynol yn Ysgol Gymraeg Gwaencae Gyrwen y bore yma, a'r plant yn mwynhau dysgu am ei nawsant. Ges i'r syniad pan o'n i ar bwyllgor datblygu dathliadau Dydd Gwyl Dewi i drio cael plant ag ysgolion a mwy o bobl i ddathlu Dydd Gwyl Dewi. So ges i'r syniad o gael baneri sirol i ddechrau a wedyn cael ysgolion yn creu gorymdeithiau o gwmpas yr ysgolion eu hunain. Dechreuodd y cynllun 5 mlynedd yn ôl gyda baner gyntaf Gwyl Dewi yn cael ei chreu gan staff a disgyblion Ysgol Gymraeg Cwmgors. Oedd e'n dipyn o waith rhwng cynllunio a plant yn dewis a newid pethach a wneud y faner yn gyfan gwbl. Achos bod ni'n byw yn Cwmgors, oedd y plant yn meddwl bod e'n bwysig bod y mynydd yn rhan o'r faner a Cennin Peder achos bod hi'n Dydd Gwyl Dewi. Y flwyddyn ganlynol, fe greuwyd ail faner gan yr adran fabanod. A mae siŵr o fod yn braf o beth i weld geiriau'r anthem i chi wedi sgrennu Gwenno yn cael ei darlunio ar y faner. Mae'n fendigedig. O'n i jyst yn sefyll na, oedd gwefr yn mynd lawr yng nghefen i. Glywed yr holl blant bach yma yn canu gyda'i acenion bendigedig a'r geiriau yn peifrio mas o'i cegen nhw. Ond erbyn hyn, Ysgol Gymraeg Gwaencae Gyrwen yw cartre y baneri, a hynny yn dilyn cau drysau Ysgol Gymraeg Cwmgors. Rydw i'n hoffi y lliw ar y baner, oherwydd mae'n cynrychioli Dewi Sant. Roedd fi'n helpu creu Cennin Peder. Ydw i wedi mwynhau fel loads achos oedd e'n hwyl. Yn amlwg bod chi wedi cael gwersi pwytho heb ei hael. Mae'r plant wedi bod yn gyffroes iawn i weld y baneri, ac wrth gwrs mae'r baneri wedi wastad i bod yn weladwy yn yr ysgol pan i yn dathlu Dydd Gwyl Dewi ar Fawrth y cyntaf, ac ni'n cynnal Eisteddfod ysgol gyfan, ond mae'r pleser mowr dyn ni nawr i drosglwyddo'r un o'r baneri draw i San Ffagan. Dwi'n falch iawn o dderbyn y faner hon yn rhodd i'r casgliadau cenedlaethol yn San Ffagan. Mae sicr yn llenwi bwlch o ran y creiriau sydd gyda ni ar gof a chadw yn yr amgueddfa. Wrth gwrs mae'r traddodiad o'r ymdeithio, cynnal pared, pwytho baneri ar gyfer Gwyl Dewi yn draddodiad cymharol gyfoes. Ond oedd dim byd yn San Ffagan oedd yn amlygu y dull newydd hwn o ddathlu Gwyl Dewi. Felly, mi fyddai mynd â hi nôl i'r amgueddfa heddiw. Wedyn, mi fydd hi'n mynd draw i'r uned gadwraeth, ac wedyn yn cael ei digydeiddio, felly dod yn adnodd ar y we. Felly fydd bobl o bob cwr o'r byd yn gallu gweld hon. Felly megis cychwyn mae siwrne'r faner heddiw. Mae yna faneri gobeithio ar draws Cymru yn cael ei creu. Ond os nag ych chi wedi creu yn barod, ewch ati. Mae e jyst yn brofiad bendigedig i'r plant i orymdeithio a maen nhw wrth i boddau.